Isaiah 60 verse number 1, sanibona. Isaiah 60 verse number 1. Oh, verse number 11, verse number 11. Isaiah 22 verse number 22. Okay. 4. Isaiah chapter 60 verse 11. Amasango akho ayakuvuleka njalo. Awuyi kuvalwa imini nobusuku. Ukuze imfuyo yezizwe ilethwe kuwe. Amakhosi azo echutshwa eboshiwe. Isaiah 22 verse number 2, 22. Ecclesiastes 9 verse number 11, 1 Corinthians 16 verse number 9. Thank you, Father. 4. Ngiyakubeka isihluthulelo sendlu kaDavide The key of the hand of David, yes, upon the hand of David. Uyakuvula kungavali muntu. Avele kungavuli muntu. Or avale rather kungavuli muntu. Yes. Hallelujah. Amen. Somebody else now, Ecclesiastes 9, verse number 11. Thank you, Father, for you hear us when we pray. You're God. Time and chance happens to all. That's the end part. 4. Mshumayeli 9 verse number 11. Ngabuye ngabona phansi kwelanga ukuthi ukujaha akuyi ngabele jabulani ngaba nejubane lokuwa ngamaqhawe nesinkwa ngabahlakaniphileyo nengcebo nabaqondileyo nomusa ngaba nokwazi ngokuba bonke bahlangabezana nesikhathi sethuba. Amen. Can you read that in English, please? Thank you, Father, for hearing us when we pray. Ecclesiastes 9 verse number. I have seen something else under the sun. The race is not to the swift, or the battle to the strong. Nor does good come to the wise of wealth, to the brilliant or favor to the learned. But time and chance happen to them. Time and chance happens to them all. To them. Ngishilo ngathi kuloyo ufuna azifundele izwi. To them. Umsila walongena kulomnyango lo mude kakhulu. First Corinthians chapter number 16 verse number 9. Fund. First Corinthians chapter number 16 verse number 9. Oh, we love God in this place. Hallelujah. First Corinthians chapter 16 verse 9. Yes. Ngokuba ngivulelwe umnyango omkhulu. Unganani lo mnyango ovuliwe? Omkhulu. Abafuna ukukhuluma labantu ngokuba Ngivulelwe ini umnyango onganani omkhulu. My God. Qhubeka, qhubeka. Wethuba lokusebenza. Wethuba lokusebenza, ya. Okay. Yeah. Yes. Yeah. Siyakuzwa. Yeah, khona lapha. We hear you. Very well. Qhubeka. Nabamelene nami baningi. Nabamelane nami. Awuphinde ufunde futhi esa. It happens, change of seasons. Ngokuba ngivulelwe umnyango omkhulu. Wethuba lokusebenza. Nabamelene nami baningi. Nabamelane nami banganani? Listen it, please. I love God and we praise God upon this place and born. Okay. So nge sanibona. Amen. Ngisabona ukuthi ngichubeka noma sanibona. Amen. Bashoda abantu bami. Sanibona. Amen. Yeah, so singaqhubeka. So tonight we are not simply praying for open doors. We're not simply praying for open doors. Some of you are praying for opportunities, which is good. Some of you are praying for open doors. Yes, we are going to make mention of that, but there's something deeper than that, says honor God. We want to engage the God that gives us access. Engage. Talk to the God that gives us what? Access. And the God that governs access. Nukhuluma noNkulunkulu namhlanje that governs access. Lo semagunyeni lo ongasinikeza amandla okungena noma okuphuma endaweni khona God. The kingdom and the kingdom of God has kingdom keys. Gates, opportunities, doors and divine appointments. Lo mbuso esikuwo unama gate, uneyikhiya, unama seasons, amathuba, and God has prepared these chances and God has prepared these keys and doors and gates for each and every one of us, for each and every one of us. Yeah, and as we read in scripture, we understand ukuthi you can be before a gate but ungangeni. You can be before a door but ungangeni. You can carry keys but ungavuli because khona okuvalayo, khona okwenzenjani, okuvalayo. And we have now understood the fact that abanye abantu abangeni ngoba akusona isikhathi sabo. Abanye abangeni ngoba uJehova usengakavuthi. Abanye abangeni ngoba bafuna ukungena. Abanye abangeni ngoba bakafundiseki. Abanye abangeni ngoba bakholwa. Abanye abangeni ngoba banawo amandla. Abanye abangeni ngoba banako ukuqonda. Abanye abangeni ngoba bakwazi ukuxolisa. Abanye abangeni ngoba bakwazi ukucela. Abanye abangeni ngoba abakabambani noNkulunkulu. Abanye abangeni ngoba uthe bakabahlola wabathola bakafanele ukungena kuleyo dimension. So namhlanje ngako ngithi yebo, iminyango sizoyivula, but we are also here to engage the God who governs access. KunoNkulunkulu who governs access. So kungenzeka sikuthandazele kodwa umnyango ubone kodwa kungangeneki. For 38 years indoda ingahambi iduzane nechibi. 38 years in the book of John, I believe chapter number 5, lithi uyalibona ichibi, ithuba lokuphila uyalibona, ithuba lokuphola liyavuleka, kodwa ukungena cha, ngoba kunezinto ezidingekayo ukuze ukhone ukungena. Yakho lento uyibone, yakho lento bayibone nabanye ukuthi eyakho, kodwa kungangeni wena, kungena abanye, ngoba eminye iminyango idinga ispeed. Abekho abantu bamlana. Eminye iminyango idinga ispeed, uthi bangeqelela ngangiya ngakudala ngaphila, but njalo mayehla ingilozi bangeqelela, njalo balivela ithuba bangeqelela. I'm here to prophesy divine speed for some of you who have been locked down and in lockdown. Satan soluyanivalela amathuba, niyawabona kunama mines everywhere, but kushoda le speed. I'm here to prophesy an acceleration from above, ngoba ungaze uyibone kwamele ukuthi ungene. The devil is a lie. Listen to me, I'm not going to show you another door. I'm here to show you ukuthi la ubone khona yila uzongena khona, la ubone khona sambulo lesi futhi ngesakho ubonile ukuthi le la into nayo wazi wayikhulekela. I'm here to tell you today it's possible. God can give you speed in the name of Jesus. Habakkuk chapter number 3, but ulungisa iy'nyawo zami zibe njengezinyamazana. Yes, God is preparing you for you to jump, leap over walls, get in there. Angazi uvalelwe ubani, uvalelwe yini, but your 38 years of being bound uyaphela namhlanje and you are walking in. The God that governs access is granting you access. Abekho ngapha kube ngizobathola abantu bami kule cycle ngapha le stadium. God will give you the access. Yabona abanye benu benishoda ngale message yanamhlanje. God will give you the access. God will push you. Whatever will push you namhlanje siletha yona. Yeah, whatever will push you, whatever will keep you on your knees or get you on your feet, namhlanje sithi baba ngenelela, baba ngenelela, baba ngenelela, baba ngenelela, baba ngenelela. Angazi ukuthi yini le kwenza ungakhona ukungena. Ngiyabona indawo ngeyami, ithuba ngelama, but angikhona ukungena. The God that governs access will give you access, grant you access, revive you to a space of access, restores you to a position where you have the access, anoints you so that you enter, break the yokes asemahlombe wakho, so that you enter. The God who grants access will give you the knowledge, the notion, the power to enter. God will give you what you need uze singene. Abekho labantu. It's a day of open door. The God that governs access must give you access. You will accelerate. You will ascend to the next dimension. You will accelerate to the next dimension. Onke amaketana akubophile, akubambile, ayadashuka, adabuka namhlanje. Kodwa iy'bopho namhlanje. Access, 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 access. Access. Only God can do it. And I'm the angel of time to tell you who it is giving you the access. In the name of before the man by the name of Joseph entered the palace, God had to open the prison door. Jesus. Before Joseph entered the palace, God had to open the prison door, took a gift, took interpretation of other people's dreams for the door to be opened. Abanye benu, your gifts have remained dormant for a long time. Gift yakho sona isebenza isikhathi eside kanti ngiyo efuna ngayikususe eprison iyokufaka epalace. I'm here to prophesy. Your gift, like the gift of Joseph, is activated. Right? I wish I had my people in this space. Whatever talent, whatever skill, whatever idea, whatever gift, whatever thought that can change your life, that has remained in prison. Namhlanje, I say in the name of Jesus, be activated. The prison doors are opened by the power of revival, by the power of the living God. The prison doors are opened by the power of God. We have faith so we can fight through it. We have faith so we can fix it. We have faith we can fly over it. We have faith we can penetrate. I'm going to prophesy to somebody here. By reason of the anointing, the day and the time. I know the prophet. Namhlanje sithi prison doors open up. Namhlanje siyashifta from prison to palace, from pain to power, from a lower level to a space of ascension, from a lower level into a level of loftiness. Phakama nathi Jehova. Oh, angazi ngikhuluma nobani kodwa ungambheka umakhelwane. Phakama nathi Jehova. Phakama nathi Jehova. No longer will you be called a prisoner, you will be called a royalty after today. Awusabizwa namhlanje ngesiboshwa, singabanqobile, singabakhululekile, singabaxolelwe, singabathethelelwe, singabacebile, sibasezulwini, siyaphakanyiswa. Awusabizwa ngesigulane, sowubizwa ngomuntu ongumnqobi, sowubizwa ngomuntu onamandla. Awusabizwa ngohlaselekile, sowubizwa ngohlengiwe, because God, with his redemptive agenda and power, he is saving you. Somebody say, "Save me, Jesus. Save me, Jesus." Oh, I wish I had my people here. Save me, Jesus. Save me, Jesus. Save me, Jesus. In the name of Simply from prison to the palace, it took the God who governs access to open the doors. Kuney'mpahla nezambatho nezingubo zasejele bese kuba nezingubo zasepalace. Wathi sekavuliwe umnyango uJosepha wacabanga ukuthi uyonyathela epalace nezingubo zasejele, wathi uFaro mhlefeni nesilefu mgezela bese nimgqokisa izambatho zasepalace to appear before the king. The devil is a liar. Whatever piece of clothing of shame, anxiety, pain and poverty ebekambathise zona namhlanje ziyakhululwa, namhlanje uyagezwa. Nesithunzi sobumnyama nalethunzi nobumnyama kuyakhululwa, kuyakhululwa namhlanje. You are taken. I wish I had people who have faith here. Yasuswa lento ebethi bawuvela ungabonwa, bawuthi uyavela bathi jika. Namhlanje siyayisusa ngegama likaJesu, in the name of Jesus. Oh God, good Lord, help me. Kuthiwa manje mlungisele hairstyle, ubuso bakhe mlungisele. Kuthiwa kuSamson ungagundi inwele, kodwa kuthiwa Josepha asigunde kuziyovela phambi kwenkosi. Abanye bathi please zingagundwe zakho, kodwa Josepha bathi please gundani ngisho inwele, nimshefe nesilevu, nimlungiselele, ngoba ama dimensions wabantu awafanani. You can keep it, but mina uba kuthi angiyiphathe lento. Whatever accumulated from the prison, uba kuthi cut it off bethola abantu. Whatever happened, lento yakhela yakhula ejele, uba kuthi cut it off. Angazi ngikhuluma nobana. The next dimension doesn't need your previous experiences. You are exposed to something new. Owakudala. Osekwendlulile okwakudala siyakwendlulisa. Cut it off, cut it off, cut it off, shave it off, wash it off, change your clothes. Batshela angisenamona ngoba ngibanjwe uJehova, angisenamanga ngoba ngibanjwe uJehova, angisesiyesona inkinga kuwe ngoba ngibambene nobani. There were men assigned to call him from the prison. Betho ngapha uJosepha, there were men aside to call him from the prison. Kwathumela umuntu, kwathiwa kalanda umuntu osendaweni e-wrong. Nami ngithunyelwe namhlanje, izulu lithume mina. Ndawo kuyona yo akuyona eyakho, i-wrong endawo kuyo namhlanje. Usathane lakakubeke khona, waze wathatha nejazi lakho, ngoba uJoseph akafanele wangena nje ejele, kwathathwa nejazi, kwathathwa nejazi. Sebakhona ukumbamba ngoba le jazi lathathwa, ngoba nasekuqaleni basekuthiwa ubulewe, kwathathwa ijazi. Ufakwa nje emgodini, abamfaki nejazi, bakhumula ijazi kuqala, bafaka yena, ngoba kunento esiyembethe, singaze siyihlubule le ndakamoya khona bakhona ukusithinta. But I prophesy, they will not touch the fire, they will not touch your grace, they will not touch your anointing. Somebody say, "I'm breaking out of here. I'm breaking out of here." So first attempt bafuna ukumbulala, bathatha ijazi. Second attempt bafuna ukumbopha, umfazi kaPotifa uthatha ini? Ijazi. Kana bazi ukuthi bampreparela. Ijazi lokuqala liyasuswa, lesibili liyasuswa, kodwa lelesi-3, lokuqala lasuswa, lesibili lenziwa njani? Lasuka, kodwa leli lesi-3 lahlala lasalisasuswa. Akazi ngikhuluma nobani la. Masekaphakanyiswa kwenye i-level, uFaro wamnikeza indandatho, wamnikeza izambatho ezintsha, wamnikeza umfazi, negama, nendawo ephakeme, nejazi le-authority. La uyakhona, ungakhathazeki ngokukulahlekele. Bakuthethe, it's okay. Bakuhlubulile, it's okay. But lokhu azokugqokisa kona uba lokhu azokwembesa kona ubaba, I'm telling you, they can't take you out. The God who governs access will give you access. Move from your prison, move from your prison, move from your prison in the name of Thinta mani makhelwane uthi makhe, move from your prison, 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 move from your prison. Akazi uhlelelele enhluphekweni. Move, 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 move from your prison in the name of Move from your prison. Move, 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 move from your prison. Simshayele isandla uNkulunkulu. Bakusa uJoseph angakathathwa, umsindo wejele nomsindo weyiboshwa bekawuzwa, kodwa lathi ngishona ilanga lento bese kuhlatshelwe ezinye iy'ngoma, sekunuka ngephunga elehlukile, sekagqoke nezembatho nezambatho nezingubo ezihlukile. Abanye bahleka nawe kanabazi, abazi ukuthi lo msindo abawuzwa ekuseni, lo msindo abawuzwa before today, angeke usaphinduzwe. Ezambatho aphayikhathosane athokhabe iliakhathosaka, lo msindo nezambatho obosoluyifakile uyigqokile eziyakhunyulwa. I wore pain for the last time. I wore misery for the last time. But I'm free now. I'm free now. I'm free now. In the name of free now. Understand ukuthi prison kunengoma yakhona. E-palace kunengoma yakhona. Sohlabela ingoma entsha manje. Sokhuluma inkulumo entsha manje. Yeah, la sengihleli khona manje, kusasiya etilongweni manje. Sengihlele esihlalweni esikhulu. Cabanga usuke endaweni ephansi kangaka nedelelekile, ungasabekwa ngaphansi kwabanye abantu, ubekwe ngaphansi kwaFaro oyinkosi noNkulunkulu waseGibhithe. Khona abantu engikhulume nabo la, when God. lifts you up, they can't even touch you. Where God is taking you, they can't even take you out. It might have taken time, but the Father, I say, is taking you up from today going forward. In the name of Yes. Before Esther entered the royalty or the palace also, palace doors had to be opened. Esther came from a poor background. In the book of Esther, poor background, had no one, was an orphan. The only person he had was Mordecai, who knew how to prepare a person. Funa mangabe ufuna kusuka enhluphekweni uhambe nabantu abakwaziyo ukukuprepare for izinto ezinkulu. Mordecai prepared uEsther for i-level ephakeme. Abekho labantu labo kodwa nokhuluma nabo bamprepare uMordecai. Abanye benu niyakhala and God is preparing you for a highest dimension. Yebo kubuhlungu, but God is preparing you. He's about to present you before powerful people. Ngeke akuveze akakulungiselela, ngeke akuveze akakulungisa, akakuqondisa. I prophesy, after this season, great people will know your name. CEOs, HRs, destiny helpers, great people, managers will know your name in the name of. When God is done with you, people will discover you. Abangizwa laba. When God is done with you, people will discover you. Jesus, Jesus, Jesus. When God is done with you, people will discover you. But he's not yet done now. That is why usabuza ukuthi why abantu bangangazi, why bakhathazeke. When he's done, you don't even have to introduce yourself. Yazi Esther wathi uyavela, wavela kune competition. Kwathiwa nango thathwa. Wavela kunabanye kwathiwa sikhethe lo, sithatha lo, sifuna lo, nangofanele kuba undlunkulu. I stand as a prophet. They will select you up for bigger things. They will select you up for greater seats. They will select you for the throne, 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 in the name of Listen, please. Abanye bahamba bakhuluma batshela abantu mina solo kwaba yimi nje ngikhethwa uma kunenkinga, ngifuna uma kunenkinga, ngithandwa nayinkinga, ngingumuntu wamabhadi. Uyakhathazeka. When God is done with you, uyakhohlwa nangamabhadi, uyakhohlwa nangeso elimnyama. Abantu abakhuluma ngesichitho ukuthi ini isichitho, what is isichitho? Bantu bakhuluma ngentuthu uthi yini intuthu, angiyazi lento. Bantu bakhuluma ngamanzi, what? Angisaphuza amanzi empompi mina. Give me some water. Yatshintsha ilanguage ephethela izelala abahleka abahlekayo, but le language iyashintsha ngoba manje uyaservinga, but the next dimension you will be served, you will be served in the name of Listen, please. So uNkulunkulu njalo abanye benu niyakhala but uyanilungisa manje. Uyanilungisa manje. And I'm telling you, mase nilungele uyobona now. Lovela kufaka, lovela kufaka. Stand masakho, ungakhathazeki sakho. Position mayakho eyakho. Yokulinda, yolinda wena, yokulinda. If the position is yours, it will wait for you. Abanye benu niyakhala nisesekuba-contractor. You are sitting under a prophet. Mase sikhulumile thina. Kuyosayinwa into epermanent. Kuyosayinwa abekho labantu ngoba ngiyamemeza epermanent in the name of Every new dimension begins with an opening orchestrated by God. Yonke into entsha kanzakwethu iqala kuJehova, iqalwa nguJehova, enziwa nguJehova. Yes, isombuluka from the presence of God. Qala from the presence of God. Ngakho mina ngithi impela ngintshanta simthandeni uJehova, simkhonzeni ngoba le nto azoyenza inkulu. Iqalwa nguye. Ayiqalwa umfundisi, ayiqalwa abathakathi, ayiqalwa abazali bethu, iqalwa nguNkulunkulu wena. Awuqalile umsebenzi empilweni zethu uyoqala umsebenzi. Awuqala umsebenzi athi omunye mina onke amathemu ngiyawafeyila noma ngiphasa nje ngiyabona ukuthi ngiyaqhutshwa kunzima. Ungakhathazeki, this term uJehova uqala i-template entsha, uqala into entsha in the name of. So now an open door is not not just a new opportunity, but it's divine authorization. So makuvuleka umnyango uJehova usuka lethe authority linda ibeka isandleni sakho. It is God that brings the authority over your life. Athi sowufanele ukungena. It is heaven granting you what we call legal access into a territory. Athi ngiyakuvumela unegunya unamandla oku-occupy na indawo nayo. Oku-occupy ngale grace enginikeze yona kuna indawo nayo. So some of you here, God is opening up ama territories for you this season. Abangeza laba territories for you this season. Some of you kunama relationships unnecessary with great people, but bekusolo kunama constraints. I stand as your prophet. Sivula umnyango the right relationships in the name of Jesus. Abanye benu nganisekudeni ngempilo, but in short ngama resources ukuvuleka umnyango, the governor of access uvula umnyango towards resources. Abanye solo nikhala nge-influence. God is giving you the power to influence the right atmospheres and people. Abanye ma-assignments wena banjiwe kamoya siyawa-activate namhlanje in the name of Jesus Christ of Nazareth. Okunye kuyi-dimension umuntu nangamandla wakhe angeke akhona ukukuvula kuqalwa uJehova. And namhlanje ngizomemezela suku lweGenesis namhlanje, suku lokuqala namhlanje. Yo, abagizwa laba, I'm prophesying a season of Genesis, into ezinsha in the name of Is in a place. Isaiah 60 verse number 11. Therefore your gates shall be open continually. They shall not shut your gates and your doors day and night. So when we're talking about gates and we bring in what we call biblical thought, we are not only talking about just the gate, just the what? The gate. We are talking about something deeper. Sikhuluma ngento ejulile, asikhulumi ngegate. It's more than just an entrance. It is something deeper. It's authority, right? It is authority. Amagunya. It is commerce. Amanye amagede, they lead to where money is. Understand about commerce, judgment, influence. We're talking about security and government. That's when we're talking about gates. Mangithi ke your gates will continually, Isaiah makathi your gates will continually be opened. uNkulunkulu uzama ukukutshela ukuthi bebavala mangivula kodwa kusukela namhlanje kuyohlezi kuvulekile. Ayiphinda lento bazongizwa kahle ngithi mina uNkulunkulu uthi ayohlezi avulekile. Yabo lento ibuhlungu lento uthi uthole ithuba bese kuyavaleka, uthole elinye bese kuyavaleka. I'm standing as your prophet according to Isaiah 60 verse number 11. Your gates will continually be opened. Prepare for your season to testify every now and then. Yabona le ndlela esiyotestify ngayo, abanye bawuthi sesinamanga, kanti uJehova wenzile okuhle kodwa akuyaleka mina. Sithi kuyobe sekenzile. Kuyobe sekenzile. Isizwe kuyobe sekenzile. Kuyobe sekenzile. Abantu bakufonela abantu lindo, ufuna ukuthi wenzile. Bathi so wenzeni this time uthi ungakhathazeki wenzile. Ukufakaza wase awusazi nokuthi uthini. Uthi nje sewenzile mani wegamundre ilababasakle atha wenza. I prophesy you will testify. Uyobatshela ukuthi wenzile. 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 Uyabona ukuthi angikho wenzile. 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 In the name of Wenzile place, wenzile uJehova. Ningizwe kahle ngiyasho ukuthi wenzile uJehova kwenza amadlozi akwenze inyanga zakini. uJehova wenzile. Jehova wenzile. Bakubona uhleka wedwa, babona uhleka wenzile. Wenzile bakuthola uhlabelele estradini bathi lona ngathi soyahlanga. Ah wenzile. Futhi wenza okuhle kodwa. Wenza okuhle kodwa. Kaphaya nosalia wenzile. Awo ikamale. Wenzile.